¿Qué hubo, guys? Tenemos aquí una Ford Explorer 2006, igual que la Lincoln, guys, igual 5.4. Y el problema de hoy, aquí son, esta camioneta, guys, es de los vecinos, así que me pidieron que pues la chequeara, ya saben. Aquí el problema que hemos tenido es de que pues que según tiene un misfire el carro. Ya como pueden ver, pues ya se desarmó aquí, donde está la batería, la computadora, cableado a un lado. Y lo que pasó que pues ayer visualmente me estaban diciendo pues tiene un misfire en el cilindro 4, ya saben, 1, 2, 3 y 4 hasta atrás. Y me estaban diciendo que pues temblaba a altas velocidades. Y pues sí, me voy viendo, guys, y como pueden ver, miren ahí, agua, humedad, todo eso, guys, y muy sucio. Así que lo que está pasando aquí, pues yo creo que va a ser un problema de agua. El primer coil, el que vamos aquí está, pues estaba completamente roto de aquí, no estaba ajustado bien hasta adentro, pero eso ya lo reemplacé, ya pusimos el nuevo. Se le acaban de hacer el cambio de las bujías a este carro, porque este carro pues es un ejemplo de que sí se las han hecho cada 25,000 millas y pues sí salen de volada. Ya las chequeé todas que sí se las hayan cambiado bien y no le hayan hecho pues un mal trabajo. Pero aquí lo que no me gusta es que pues hay demasiada pues debris, miren, mucha tierra cerca de los orificios de las bujías. Y pues miren, vamos allá, mucho polvo y tierra allá donde la estoy trabajando ahorita. Pero ¿qué creen que encontré, guys? Miren la punta, ok, de bota del coil. Miren, la voy a insertar ahí adentro, ya está metida. La voy a sacar y miren, hay demasiada agua, guys, demasiada agua. Así que lo que yo estoy sospechando, y esto es a experiencia, guys, en el mío le pasó lo mismo a mi carro, ya que esta yo no sé cuál sea ahorita, pero ahorita vamos a encontrar el problema juntos. Pero en mi situación, guys, esta T que está aquí de la Ford, pues siempre se craquean y tiran agua. En mi ocasión, guys, la gota estaba aquí abajo y caía directamente al cilindro 1. Ahí. Y como ustedes pueden ver, aquí también está bien mojado con la grasa y el antifreeze, pues se hace esto. Así que en mi ocasión esto estaba craqueado y caía agua aquí, y a la segunda, porque el aire, ¿verdad? El aire avienta el agua hacia atrás. Es por eso que pues estaba ahí bien húmedo, bien feo. Y pues yo caché, yo ya había aquí encontrado, pues estaba lleno aquí de agua en mi carro. La botita hizo su trabajo en proteger que no cayera agua. Pero allá atrás yo creo que esta no hizo su jale, porque dejó pasar el agua. Aquí dejó pasar el agua. Así que yo creo que vamos a ahorita secar bien allá el agua, a inspeccionar más las demás, quitarles el agua si es que tienen agua dentro, prender el carro, poner todo aquí para atrás, prender el carro y inspeccionar dónde está ese liqueo de agua de estas mangueras. Así que si tienen un problemita así, guys, misfire, o tienen agua y no ven, por aquí va a estar su problema, porque cuando las jalan para cambiar las bujías, guys, estos ya están viejos, ya están bien quemadas, guys. Así que pues puede ser eso. Así que, guys, yo voy aquí a poner todo para atrás, voy a limpiar las demás y pues vamos a ver qué encontramos. Bueno, guys, así salió la cuarta bujía. Miren nomás, está pues empapada de agua, así que está mal. Y según se los acaban de hacer hace 3 semanas, y pues sí se miran un poco nuevas, pero a la vez un poco viejas, ¿no?
Esto quemado ya. Ya no me gustó. Pero bueno, voy a chequear las demás y ahorita arrancamos este carro para encontrar ese liqueo de agua, porque pues sí, hay demasiada agua en esos cilindros. Bueno, guys, ya vieron, está de verdad muy feo esta cosa. Por eso que pues él está aquí, se les llenó de humedad. Mis fires, miren mis manos limpias. Y eso que no ha calentado el carro todavía a su nivel. Así que esto pues yo creo que le voy a hacer un Mickey Mouse, guys, porque pues, aquí la señora no quiere comprar toda la parte, así como le hice al mío. Nomás voy a pues a navajear aquí, desmadrar esto por completo y ponerle una como el mío y como la T de plástico que yo le hice. Así que vamos a hacer eso, guys. Bueno, guys, le chequeé aquí abajo, ya estaba parqueado el carro y miren nomás. Yo ya aquí voy a decir que ese es el problema. Le dije a la señora y pues me fue a conseguir la parte. Si lo quieren comprar, guys, nuevo, esa manguera que va hasta ahí abajo y necesitan herramienta especial, les va a costar casi unos de 80 a 120 dólares dependiendo de donde lo agarren. Y pues no lo recomiendo, guys, porque estas salen muy delicadas. Así que aquí está la parte. Ese es el size ahí arriba. Así que pues este es el que van a ocupar, guys. Y ahorita les voy a enseñar cómo quitar esa vieja. Pueden ver, ahí está el tapón del radiador. Y podemos agarrar toda el agua ahí. Realmente no queremos agua aquí porque pues va a pasar lo mismo. Si la abrimos de aquí, va a caer aquí en las bujías, en los conectores. Y pues no queremos eso. Así que ya tengo que el trapo que voy a poner ahí abajo de eso para que lo que quede de agua ahí pues no ensucie acá abajo, porque pues ya se limpió. Y pues ya casi ya no queda agua. Okay. Así que lo primero, guys, aquí lo que vamos a hacer obviamente pues es romper esto, ya pues se doble o con unas pinzas de presión. Ahí nomás lo único que te vamos a tener cuidado pues son esos pedazos de plástico que no se vayan al sistema. Hay que ser bien precavidos donde vamos a hacer las primeras rompidas, pero ahorita estoy sintiendo que el agua está fluyendo todavía, así que me voy a esperar otros 5 minutitos a ver cómo nos va. Ok, guys, vamos a ver aquí cómo se rompe esto. Ahí está. ¿Vieron, guys? ¿Vieron? Solamente lo único que tuve que hacer un poco de presión y aquí está. Así que ya encontramos ahí el mal. Sí. Ahorita estoy haciendo presión en las demás y no se rompen así de fácil como se rompió esta. Así que ya tenemos aquí pues el problema. Esto era. Así que ahorita voy a romper las demás y ahorita les voy a enseñar cómo quitar las demás. Por eso tienen estos orificios aquí, guys. Miren. Se van a cortar con unas pinzas de punta aquí y aquí, o unas de corte, perdón. Y ya este círculo se abre así. Así que vamos a hacer eso, guys. Ok, guys, miren, así como les decía, ya ahorita la otra también se rompió y hasta salió pues casi completo. Pero aquí eso es lo que les decía, miren, estos círculos para eso están. Se corta ahí y acá y miren. Así que estos nomás se puede sacar así y queda la manguera completa para usar. Y ese plástico nomás ahorita vamos a doblar la manguera por aquí así
y le apretamos ahí con unas pinzas y ese plástico se debería de craquear y salir en pedazos, así como ven aquí. Así que vamos a hacer eso, guys. Ok, como les decía, todo esto siempre apuntando para abajo, guys, para que caiga. Miren nomás. Y ya, unas pincitas de punta y salen los pedazos. Vamos a caer. Miren. Y el grande está aquí. Ese sí no se quiere salir. Ándale, ahí está. Y ahí está, guys. Ni un pedazo se fue para adentro. Y así de simple arreglas un jale de emergencia. Así que esta manguera ya está. La vamos a hacer a un lado. Ya nomás nos quedan estas dos de aquí arriba. Así que otra vez voy a cortar aquí y acá con las pinzas. Así. Otra y listo. Miren nomás, facilito. Así que ahora este va a ser el pedo. A ver si sale completa. Apuntamos para abajo. Apretamos aquí y listo. Miren, ahí se quebró. Miren nomás. Y listo, ¿ves? Así es como se salen completos los pedazos. Porque este plástico que usa la Ford sale bueno, pero por decir este carro tiene 180,000 millas y hasta ahorita se van rompiendo. Así que sí duran, nomás que el problema es de que puede pasar esto en cualquier momento y uno no se da cuenta porque no está gastando mucha agua, es gota por gota por gota por gota, y pues no se da cuenta uno fácilmente hasta que están estas fallitas de los misfires y cosas así. Pero bueno, ya salió otro. Vamos a guardar aquí los pedacitos para que vea la señora que sí se está haciendo este jalecito, ¿no? Este era nomás un problemita esperando a pasar. Así que vamos a cortar acá otra vez. Ahí está. Agarramos esto aquí. Y listo. Otra vez, esta ya está apuntando hacia abajo, así que no hay ningún problema. Vamos a apretar aquí. Ustedes pueden escuchar esos sonidos. Para eso se ocupan las pinzas de punta. Miren nomás. Y listo, guys. Así que este jalecito ya está más para allá que para acá. Aguardo estos pedazos. Me puedo quitar aquí esto. Y nomás para chequear que sí va a caber esta. Para ponerla aquí. Miren, eso es prácticamente una T, guys. Ahí va. Y sí, está perfecta esta, guys. Así que esa es la medida, esa es la parte. Se los recomiendo. Así que primero van las abrazaderas, se meten. Después se mete el tubo, guys. Así que vamos a hacer eso. Bueno, guys, está lloviendo, pero ya está. Es una Expedition, perdón, pero bueno. Ahí quedó, se armó todo, pero la lluvia no me dejó.
Pero hicimos, se pusieron las abrazaderas con la T y quedó bien. Se echó su antifreeze para atrás, se esperó a que las burbujas salieran y listo, ya está este jale. Miren nomás cómo quedé. Así que el agua llegó recio, pero ni modo, se hizo ese jale, guys, y ahí estamos. Espero les haya ayudado en algo.